Fakatapu ange muʻa, ʻa Sila ʻo Tonga, pea tapu ange muʻa mo e ngaahi haʻa, kae ʻatā muʻa ʻeku fiefia tuʻunga ʻi heʻeku ʻofa he fuka. Fakatapu mo e Sila ʻo Tonga, pea tapu ange muʻa mo e ngaahi haʻa, kae ʻatā ange muʻa ʻeku fiefia tuʻunga ʻi heʻeku ʻofa he fuka. Ilo he sola mo e kaka, ko e ʻaho ni pau ke u tāmate tangata. Fakamahino ai ki he puleʻanga kotoa, ʻe huʻi ai ʻa hoku anga tangata. Mate maʻa Tonga ko e ʻaho ē, ke maʻu mai ke ta fakakeke. ʻE fō pē ki muʻa ni ʻi he laine, ko e hī ʻau pipi pē ʻau ʻi he mate. ʻIkai ha loto saʻili fia pē laho, ka tala ke ke hifo pea mo e hahake, ke ʻilo māmani pea mo e kolo pē. Heʻeku ʻofa he fuka. Tau lahi ʻo e ʻaho. Tau lahi ʻo e ʻaho ni, ko e fainolo ia. Pe ko e tauʻi ia ʻo e sila. Tauʻi ia ʻo e sila ki he taʻu 2024 tau fakakalapu. ʻUnu mai timi ʻa e Spartan. Lau ʻenau veesi lauloto. ia ʻa e Spartan ki he ʻaho ni. ʻUnu mai ʻo fakahoko ʻenau fakaʻapaʻapa. Taimi tatau tuku atu ai pē pea mo ʻenau Timi ʻa e Spartan ki he ʻaho ni, ongo mata tolu, Tausinga Taufateau mo Tau Taufa, huka ko Bruce Ikamanu. Ongo hū ua, Moʻuilangi mo Lofa Langi. Ongo breakaway, Seilame Tukuafu mo Sione Havili. Fika valu ko Viliami Hafoka. Hafe ki he ʻaho ni ko Vaha Kohinoa. Fesi, Juni ʻIloa. Kapakau fika 11 ko Nasinu Halasili. Sekeni ko Maama Tonga. Maama Tonga, senitā ko Leni Taufateau. Kapakau fika 14 ko Kelvin pea ʻi he leʻo kolo ki ai ʻa Poasi Tonga. Timi ʻa e Spartan ki he ʻaho ni, nau maluʻi mai tafaʻaki fakatokelau ʻo e malaʻe. Tafaʻaki fakatokelau, tolopu māʻolunga mai. Haʻu hangatonu, toʻo ʻi he malusi ka nau knock on nautolu, ʻi he loto laine mita 10 tonu. Loto laine mita 10 tonu. Laku mai, tukuʻi mai ki loto. Tukiʻi fakafoueti atu ʻe he timi ko ia ʻa e Spartan ʻo Haʻateiho ki he knock on. Fuofua sikalamu eni. Ko e fuofua sikalamu eni ʻi he tau lahi ʻo e ʻaho ni ka ko e tauʻi ia ʻo e sila. Tauʻi ia ʻo e sila. Hafe ʻa Haʻateiho. Laku mai. Tukuʻi nonoʻi atu ki heʻenau takai atu hafe ʻi mui kae homo e pulu mei hono nima. Toe maʻu pē pē fakamaau naʻe homo pē ki mui. Toe tuʻu hake pē ʻo maʻu. Tuku mai ki heʻenau fesi. Lakuʻi mai ki loto. Tukuʻi atu ki tuʻa kia Poasi Tonga. ʻAsi hifo falaka hifo laine mita 10. Ki he konga kelekele ʻa e Marist. Laku mai, tuku mai ki tuʻa. Tukiʻi hangatonu hake heʻenau hū ua fika 5. Laku mai. Ko e nounou hifo kia Taufateau. Tuku mai kia Maama, kae fao paasi ai ʻa e kapakau fika 11 ia ʻa e Marist ʻo ʻApifoʻou. Tokoto atu ai pē ia ki he loto laine tataʻo. ʻO tataʻo. Fuofua kai ia ki he laine. Taha ia e ngaahi fehālaaki ʻi he timi ko ia ʻa e Spartan ʻo Haʻateiho. Kuo faʻo paasi ai ʻa ʻAloisio Moa. Faʻo paasi ʻa ʻAloisio Moa, kapakau fika 11 ia ʻa e timi Marist ʻo ʻApifoʻou ki he ʻaho ni. Toʻo lelei pē ia e pulu mei he laine ofi ʻaupito, vahaʻa laine mita 10 mo e laine halfway. Ko ʻene luelue lelei hake ai pē ia ki he loto kolo ʻo tataʻo. ʻIkai ke fai ha tataʻo. Fakafoki mai ai ʻe he fakamaau ia. Ko ia ko e fakamaau laine mei tuʻa, nau poupou mai. Tautea e Spartan. Tautea e Spartan. Tautea ʻa e Marist ʻo ʻApifoʻou. Fakataʻeʻaongaʻi e tataʻo. ʻUnu mai ai ke nau ʻakahi ia. Poasi Tonga. ʻAkahi māʻolunga atu ia, ʻalu atu ia ʻo ʻauti. Laine ʻauti ko eni feʻunga tonu mo e laine mita ʻe 22. Timi eni ʻa e Marist ki he ʻaho ni, ongo matatolu, ʻIsao Fononga. Pea mo ʻAtonio, ʻo Petelo Pouhila. Huka ʻAtonio. ʻAtonio Ulavalu. Ongo hū ua ko ʻAtonio Kulitapa. Mo Kolo Afemui. Ongo breakaway, ʻOkusitino Taufoʻou mo Fakaanga Taufa. Fika valu ʻa e Marist ki he ʻaho ni, ko Petelo Tongia. Kae kehe, pulu ʻa e Spartan. Tolongi mai ia, faʻu lelei pē ia ʻe heʻenau kau fōueti. Nau faʻu e maul. Drive lelei ʻaupito e maul ia ko eni. Kei puleʻi lelei pē ʻe Haʻateiho. Tuku mai ki mui, ki heʻenau huka kae homo e pulu mei hono nima. Feinga ko ia ʻa Spartan, hū atu pē ʻa e ko Moʻuilangi. Nau hū ua ka ke ne maʻu lelei e pulu. Ka ke ne maʻu lelei e pulu kae homo ia mei hono nima. Fakafoki mai ke nau sikalamu. Sikalamu ko eni ko e pulu ia ʻa Sikalamu ko eni ko e pulu ia ʻa Foʻou. Oh, okay. Pulu ia ʻa Foʻou. Pulu ʻa Foʻou. Sikalamu ko eni ʻi he laine mita ʻe 22. Vahaʻa pea mo e laine mita ʻe Fakamolemole. Mita ʻe 2 ki loto, ʻi he laine mita ʻe 22 ki he laine tataʻo. Tolongi mai ki mui. Toʻo lelei pē ia heʻenau senitā. Huʻi hangatonu mai ki loto. Vave ʻaupito hifo e tauhoa ia ʻa e Spartan, tuku mai ki mui ki heʻenau leʻo kolo ni, ʻakahi māʻolunga hake pē ia. Hapoʻi lelei ia ʻe he kapakau ko ia ʻa e Spartan, nau tuku tataʻo hifo ai. Kae tautea fakamaau ai ʻa e Spartan ʻo Haʻateiho. Tautea fakamaau ia ʻa e Spartan ʻo Haʻateiho. ʻIo, ʻikai ke tukuange pulu ʻi lalo ʻi he fili ai ʻa fili e timi ʻa e Marist ke nau ʻakahi ki tuʻa. ʻAkahi atu ia ʻo ʻauti, laine ʻauti ko eni feʻunga tonu pea mo e vaʻonga mālie ʻo e malaʻe. Timi ʻa ʻApifoʻou, ʻApifoʻou Marist, toʻo mai nautolu e pulu, tolongi hangatonu mai ki tuʻa, laku mai ʻenau kau tautuʻa, ʻApifoʻou, tuku hifo ai ki lalo. ʻIo, ʻunu hifo, konga kelekele ʻa Haʻateiho. Tuku mai ki mui. ʻAlu hifo, vave ʻaupito e tifeni mai ia ʻa Haʻateiho. Feinga ke nau turn over. Tautea fakamaau, tepi. Feinga ʻenau fika valu ke tepi vave. Feinga ai ʻa Haʻateiho ke nau tepi vave. Nau fika valu, Seilame Tukuafu. ʻIkai ke fiemālie ki ai e fakamaau. Leʻo kolo ʻa Haʻateiho ki he ʻaho ni. Leʻo kolo Haʻateiho ki he ʻaho ni ko Poasi Tonga. Fili ke ne fakahoko e ʻaka. Mita ʻe 17 ki loto mei he laine mita, mei he laine ʻauti fakahihifo. Poasi Tonga. Fokotuʻu e pulu. ʻAka ko eni ʻoku kiʻi mamaʻo. Mālie, Mister. ʻAkahi ia ʻe Poasi ʻo hū. ʻUnu hake ʻa e Spartan ʻo Haʻateiho. Spartan ʻo Haʻateiho 3, kae 0 ʻa e Marist ʻo ʻApifoʻou. Tolopu kick off mai ʻa ʻApifoʻou. Hapoʻi lelei pē ia ʻe he fika 7. Hapoʻi lelei pē ia ʻe he fika 7 ko ia ʻa e Spartan ʻo ne takiʻi atu e tafaʻaki ko Sione Havili. Kae ifi fakamaau naʻe knock on ʻa Ninu Halasili ia. Mole faingamālie. Ka ko e knock on ko eni ʻi he loto laine mita ʻe 22 tonu. Pulu ʻa Vahaʻikula. Pulu ʻa Vahaʻikula, hafe ia ʻApifoʻou ki he ʻaho ni. Ko e ongo timi ni foki, ko e ongo timi fepolepoleʻi ʻaupito. Timi ʻa Haʻateiho mo e kau Spartan, pehē foki timi ʻa ʻApifoʻou mo e kau Marist. Ifi fakamaau ka ke fiemālie ki hono faʻu e sikalamu. Vahaʻi, hafe ia ʻa e Marist ʻo ʻApifoʻou ki he ʻaho ni. Vakai hifo ki he timi ʻa ʻApifoʻou, liliu ʻenau fesi ki he ʻaho ni ko Seli Kolomalu, hū mai ʻo fesi. Lōpeti Kiu ko e sekeni ia, he timi ʻa e Marist ʻo ʻApifoʻou, kae kehe. Vahaʻi, lie pulu ki loto. Tuku mai ki he vaʻe ʻenau fika 8, Petelo. Tautea e fakamaau ai ʻa e Spartan ʻo Haʻateiho. Tautea ʻa e Spartan, ko e ʻikai ke lelei ʻenau kau front rowers, pea nau ʻengikolo, pea toe tuʻu nautolu ki ʻolunga. ʻI he lolotonga ko ia ʻo e sikalamu. Fili ai ʻa ʻApifoʻou Marist ke nau ʻaka ki he kolo. ʻIkai ke u fakapapauʻi, tokotaha ko ē ʻoku ne fakahoko e ʻaka ʻa e Marist ʻo ʻApifoʻou. ʻIo, ko e Lolesio, Lolesio Sailosi, leʻokolo ia, leʻokolo ia ʻa ʻApifoʻou Marist ki he ʻaho ni, ʻaka ko eni mita ʻe 15 ki tuʻa mei he laine ʻauti fakahahake, loto laine mita ʻe 22, Lolesio, ʻakahi, haʻu māʻolunga e pulu ia ʻo hū. Mālie ʻaupito ʻa e fetukuaki holo e vaʻinga. ʻUnu hake ai ʻa e Marist ʻo nau toe māhanga. Māhanga. Ko e fika 8 ʻa e Marist ʻApifoʻou ki he ʻaho ni ko Petelo Tongia. Hafe Vahaʻikula, fesi Seli Kolomalu, sekeni Lōpeti Kiu, senitā ko ʻEnitoni Siale, ongo kapakau ʻa Aloisio Moa mo Vehikite Kioa, ko e leʻokolo ki he ʻaho ni ko Lolesio Sailosi. Tolopu mai ʻa e Spartan. ʻIkai ko ha tolopu lelei ia. ʻAkahi mai ʻe heʻenau fesi Juni ʻIloa. Tolopuʻi māʻolunga mai Juni ia haʻu ia ʻauti. ʻAkahi mai ʻa kick off. Tō ia ki tuʻa, fakafoki mai he fakamaau. Fakafoki mai fakamaau ki heʻenau sikalamu. Vae ua anga mālie eni ʻo e malaʻe. Ko e loto malaʻe tonu eni. Maʻu e hangatonu ki he ongo loto kolo fakatouʻosi. Maʻu e palaleli ko ia ki he ongo laine tataʻo. Ko e loto mālie, toʻo ia fika 8 ʻa e Marist, tukuʻi atu ki tuʻa. ʻUnuʻi atu. Laku mai. Toe kakalo mai ki loto. Tali e toki tuku hifo ai ki lalo. Vahaʻa tonu eni ʻo e mita ʻe 22 mo e laine mita 10. Tukuʻi mai ke nau hū ua fika 5 ʻa e Marist. Laku mai nau tautuʻa ki tuʻa. Tukuʻi mai ke nau kapakau fika 11. Ne kiʻi fakatotoloʻi atu. Kae taliʻi ai, tali ʻolunga. Taha pē e ngaahi naunau. ʻOhofi atu ko ia ʻe he kapakau fika 11. Ninu Halasili, fakamolemole. Kapakau fika 11 ko ia ʻa e Marist, ʻAloisio Moa. Kakalo atu ki loto ka ne kiʻi fakatotoloʻi ko ia, ʻo ne toe tēkolo ko ia naʻe tali ʻolunga ia. Tuʻutuʻuni ʻa e fakamaau ia ke tautea. ʻIo, sekeni ʻa Foʻou. Sekeni ʻa Foʻou ko Loati Kiu. Lopeti. Lopeti Kiu, tuli mai ia ki tuʻa ʻi he miniti ʻe 10. Fakamolemole, ko e senitā, Anthony Siale. Anthony Siale, tau toko 14 pē ʻa e Marist ʻa Foʻou. Kae kehe, Poasi Tonga. Lelei e meʻa kotoa, mita ʻe 1 pē ki he laine ʻauti. Fakahoko mei ai ʻa e ʻaka ko eni, ʻaka laine eni. Teketeke ʻa e vaʻinga ki muʻa, ʻunu mai ai ʻa e vaʻinga ia. Mita ʻe 5 ki loto, mei he laine mita ʻe 22. Mita 5 ki loto, mei he laine mita ʻe 22. Pulu ʻa e Spartan. Tuna Fetokai. Tolongi pulu ki loto. Liʻi atu. ʻOsi tali mai Poasi mei mui kae touchdown ia. ʻIo. Touchdown ia ʻo ʻalu ia ki tuʻa. ʻE kolo afe mui. Hū ʻa fika 5 ia ʻa e Marist ʻa Foʻou. Fakafoki mai fakamaau ke nau sikalamu. Fakafoki mai ke nau sikalamu. ʻIo, fai kiʻi talanoa ki he fekau, ki he fakamaau tokoni. Fakafoki mai ke nau sikalamu, koeʻuhi kuo ʻalu e pulu ki he laine mate. ʻIkai. Ko ena kuo fai tuʻutuʻuni e fakamaau ke ʻunu mai ke drop kick. Kamata pē mei he laine mita ʻe 22. Laine mita ʻe 22. Lave ia ko Juni ʻIlo, ʻoku ne fakahoko ʻenau ngaahi kick off. Ko eni kuo fakafoki mai kia Poasi Tonga. Tolopu. Tolopu māʻolunga ʻaupito mai. Fakalaka mai laine mita 10. ʻOsi talitali atu ai e haafe ia ko eni ʻa ʻApi Foʻou. Lako atu nautolu ki tuʻa. Lele ʻa e kiʻi fetafaki ki tuʻa. Senitā ko ia ʻa Foʻou. Monoʻi mai ki loto. Ne kiʻi tamiʻi mai ki mui ki he loto laine. Tataʻo mo e aʻu atu ki ai ʻa ʻenau leʻo kolo. ʻEnau sekeni ʻo tataʻo. ʻIo. Mālie ʻaupito hono hūʻi mai. ʻA ia ko e fakatokolahi eni. Ko u laveʻi atu pē ko e kapakau eni ʻa e Marist ʻa Foʻou. Lele mātuʻaki fefeka ʻaupito ʻaupito. Hangē kiate au ko Aloisio Moa. Takai fakatokolahi atu ia, ka ko e kapakau ia tafaʻaki ko eni fakahihifo. Leleʻi fakakelava taha ia e timi ko ia ʻa e Spartan ʻo taliʻi lelei. Ka ne toe kiʻi fakatōʻi mai ki loto mo e ʻasi hifo ai ʻa Lopeti Kiu ia ʻo ne tataʻo ai pē maʻa ʻApi Foʻou. ʻUnu hake e kai ia ʻo 8 ki he 3. 8 ki he 3. ʻUnu mai ai ʻa ʻenau leʻo kolo, Lolesio Sailosi. ʻAhiʻahi. Mita ʻe 3 ki tuʻa mei he laine mita ʻe 22. ʻUnu mai, ʻakahi. Haʻu māʻolunga e pulu ia ʻo hū. ʻUnu hake e timi ia ʻa e Marist ʻa Foʻou ʻo taki 10 ki he 3. Tānaki atu e Marist ʻe ua, nau ʻalu atu nautolu 10 ki he 3, 10 Marist ki he 3, taha pē. Mālō muʻa fānau vaʻinga. Mālō e vaʻinga, pea mālō e fua fatongia, pea mo e ngaahi kau sponsors, lava ke fakamafola fakatonga atu e vaʻinga mo e tau lahi ʻo e ʻaho ni ka ko e tau sila ia. Kick off mai ʻa e Spartan. Toʻo lelei hifo pē ia ʻe heʻenau kau Tuku mai ki mui ʻe he kau Spartan ni, kae maʻu ia ʻe Marist, turnover, ʻunu atu nautolu, laine mita ʻe 22. Laine mita ʻe 22 ʻa Spartan ni, nau pick and go atu, nau kau fōueti, fakafōueti atu. Laku mai ki mui, fakafoki mai ki he tafaʻaki ko eni, tuku mai ki heʻenau huka. Kiʻi monoʻi mai ki loto ka ne hūʻi atu pē fakalaka atu laine mita 22 kae homo e pulu mei hono nima. Laku mai ki mui ki he Spartan. ʻOsi tali lelei ʻe Talolesio ia ai. Tuku mai ki mui. Kiʻi ʻakahi nounou atu pē ki loto. Kae toe tō lelei pē ia ʻe Lolesio, fakamolemole. Lopeti Kiu. ʻO ne hangatonu atu ai pē ia ki he loto laine tataʻo, ʻo tataʻo. Lave ʻanenai ki he leʻo kolo ko ia ʻa e Marist. Mālie ʻaupito ʻene fakafuofuaʻi holo ʻe ia e vaʻinga. Kuo toe aʻu ai ʻa e Marist ia ʻo ʻApifoʻou ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo. ʻUnu hake Kaiō 15 ki he 3 ʻa e Spartans. Lolesio Sailosi. ʻUnu mai, ʻakahi. ʻAlu atu, māʻolunga e pulu. ʻO hū. ʻUnu hake e kai ia 17. Kuo 17 ʻa e Marist ʻo ʻApifoʻou ki he 0. Fakamolemole, ki he 3 ʻa e Spartan ʻo Hateʻi hoʻo toʻo. ʻAkahi mālohi mai e tuku mai ki mui. ʻOhofi atu ʻe he matatolu ko ia ʻa e Marist kae tautea he fakamaau ai ʻa e Spartan. ʻIo, ka me fakahoko heni. Tautea ko eni maʻa e vaoʻanga mālie ʻo e malaʻe. Vaʻinga ʻi he mita ʻe 3 ki loto. Ki tuʻa mei he laine mita 10. Seli Kolomalu. Seli Kolomalu. Fesi ʻa e ʻApifoʻou Marist ki he ʻaho ni. ʻAkahi atu ia. ʻAlu atu māʻolunga e pulu ʻo ʻauti. Laine ʻauti ko eni tafaʻaki fakahahake. Laine ʻauti fakahahake. Laveʻi atu kuo kiʻi kamata ke kiʻi māʻopoʻopo ʻaupito, ʻaupito ʻa e ongo tafaʻaki grandstand. Pea tokolahi ʻaupito mo e kakai ia ʻi he ngaahi ʻēlia ko ia ʻi he konga kelekele. Kae ke faʻa lau ki he ngaahi ʻotu fale, pea mo e ngaahi ʻēlia kehekehe, ʻuluʻakau, pea mei he tafatafaʻaki. Pulu ʻa e Marist. ʻAtonio Hulavalu. Tolongi mai pulu ki loto. Toʻo lelei hifo pē ia heʻenau hū ua. ʻAtonio Kuliki Tapa. Tolongi mai ki loto. Ka ne tui mai ki heʻenau fika valu ka ne hūʻi hangatonu mai. Homo e pulu ki loto. Ki tuʻa mei hono nima. Mita 10. Toʻo mai he matatolu ko ia ʻa Foʻu Taufateau. Tolongi mai ki tuʻa. Maku mai kiʻi tami loi pē ki tuʻa ka ne hūʻi mai ʻe ia ki loto. Hafe ʻa e Spartan. Vaha. Vaha ko Hinoa ʻakahi mai ʻoku ʻosi tali lelei ʻe Talolesio ia ʻi mui. ʻI he laine, loto laine mita ʻe 22. ʻAkahi mai ai pē ia ki tuʻa ʻo ʻauti. Laine ʻauti ko eni laine mita ʻe 10. ʻI he laine mita ʻe 10. ʻIo. Tuna fetokai, tolongi pulu ki loto. Toʻo lelei hifo pē heʻenau hū ā. Tepiʻi mai ki mui, ʻosi ʻasi hifo ʻa vahaʻa ia. Tuku hifo. Makuʻi atu ki heʻenau fesi. Tukuʻi atu kia Sione Havili. ʻAsi mai mei tuʻa ʻenau senitā. Leki atu ki loto. Fakalaka hifo laine mita ʻe 10. Aʻu atu ki laine mita 10. Tuku mai ki heʻenau hū ā. Hū ʻi hangatonu atu. Loto laine mita 10. Konga kelekele ʻa Foʻou. Laku mai ki heʻenau matatolu. Tukuʻi atu ki loto. Tausinga. Laku mai ki heʻenau kapakau ʻi he tafaʻaki fakahihifo. Kae taliʻi ia tō, naʻa tō mai naua ki tuʻa. Ka ko e pulu ʻenau kei moʻui pē ʻi loto. Nounou atu, Sione Havili. Tukituki fakafoueti mai ʻe Sipateni. Ka lelei ʻaupito ʻa e tifeni ia. ʻIo, toʻo pē ia ʻe Poasi Tonga. Kamata hangatonu ia ki tuʻa, feinga ke ne tekelele mai hono hoa. ʻOfi atu pē laine, tataʻo, ʻo tataʻo. ʻIo, kuo aʻu ai ʻa e Sipateni ʻo Haʻateiho ki he laine tataʻo, Poasi Tonga. ʻIkai ke ne toe mono atu ʻe ia ki heʻene kapakau. Ka ne feinga tekeʻi mai pē ʻa hono hoa leʻokolo mei he timi ʻa e Marist Foʻou. ʻO na tokota atu ai pē ki he laine tataʻo ʻo tataʻo. Maama Tonga. Maama Tonga. Fotu e pulu. Sekeni eni ʻa e Spartan ki he ʻaho ni. ʻUnu mai. ʻAkahi. Haʻu māʻolunga e pulu. ʻIkai ko ha ʻaka lelei, ʻikai ke hū. Tuʻu maʻu ai pē ʻa e kai ko e 8 ki he 17. Fakamālō ia e kau sponsors ki he ʻaho ni. Fakamālō ia e kau sponsors ki he ʻaho ni. Vaʻa Sipoti ʻa e Puleʻanga Tonga ki he Potungāue Mia. Heimuli Washington mei ʻAmelika mo hono fāmili, ko e poupou eni ki he Spartan. Ko Silio Fili mo e vāhenga Tongatapu 7. Semi Sika mo e Five Star Finance Group of Companies mei Havelu. TCC mo Yukol Takatoa. Pehē foki ki he Minisitā. Minisitā ʻo e MOI, Seventini Toumoʻua, kau mai ki he sponsor ʻo e ʻaho ni. Tautea, tautea e fakamaau ia ʻa e Spartan. Fili ai ʻa Lolesio ia ke ne ʻakahi ki he kolo. ʻAka ko eni meimei mita ʻe 5 ki he fuʻu pou fakahihifo ʻo e kolo fakahū. Mita ʻe 2 ki tuʻa, mei he laine mita ʻe 22. ʻAka ngali faingofua pē. Lolesio Sailosi. Fotu e pulu. ʻUnu atu, ʻakahi. ʻAlu atu, māʻolunga e pulu, ʻalu atu, ʻalu atu, ʻo hū! ʻUnu hake ai ʻa e timi ia ʻa e Marist ʻo ʻApifoʻou ʻo 20. 20 ki he 8. 20 ki he 8. Fakamālō ia kau sponsors, Minisitā ʻo e MOI, ka ko e Minisitā Leʻoleʻo ia ʻi Takumamata, Seventini Toumoʻua. Pea ko e Palesiteni foki ia ʻo e timi ʻakapulu ʻa e Marist. Fiefia ke kau mai ʻi he sponsor ʻo e ʻaho ni. Timi ʻio tautea e fakamaau e timi ʻa e Marist. Ko e puke e pulu ʻi lalo. Tautea ko eni he mita 10 ki he laine tataʻo. Haʻu mei he fakahoko heni. Poasi Tonga. Poasi. Mita 10 ki he laine tataʻo. Mita 10 ki tuʻa ki he laine ʻauti. ʻAkahi māʻolunga mai Poasi ʻo haʻu ʻauti. Laine ʻauti ko eni laine mita ʻe 5 ki he laine tataʻo. Mita 5 ki he laine tataʻo. ʻo tau Taufa, ko e tolopulu ia ʻa e Spartan ki he ʻaho ni. Tolongi atu ka ke maʻu lelei ia ʻe Lofalangi. Toe ʻauti pē. Heu ia he timi ko ia ʻa Marist ki tuʻa. Tolongi mai. Heuʻi pē ʻe Lofalangi ki mai. Toʻo lelei pē ia ʻe nau hafe vaha. Laku atu ki tuʻa. Nounou ia ki Poasi. ʻUnu atu aʻu hangatonu atu ki he laine mita ʻe 5 ki he laine tataʻo. Fakamaʻu ai. Ofi atu ʻenau foueti ai. Pick and go. Feinga nau ofi atu ki he laine tataʻo. Mita ʻe 1. Nounou. Faʻu ki mui, ofi atu pē laine tataʻo, ʻo tataʻo. ʻIo, ʻo aʻu ai ʻa e timi ʻa Spartan, Seilame Tukuafu. Fakavalu ia ʻa Spartan ki he ʻaho ni. Fainolo mālie ʻaupito eni. ʻUnu hake kai ʻo 15, fakamolemole. 13, teʻeki ke lau ki ai ʻa e ʻaka fakahū. Kuo toe aʻu ai ʻa e Spartan ia ʻo Haʻateiho ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo. Ko Poasi Tonga ke fakahoko ʻa e ʻaka ko eni. ʻAka ngali faingofua pē, mita ʻe 4 ki loto mei he laine mita 22. Meimei mita ʻe 10 ki he tafaʻaki fakahahake ʻo e fuʻu pou fakahahake ʻo e kolo fakahū. Fakahoko mei ai ʻe Poasi Tonga e ʻaka ko eni. Poasi, ʻunu mai, ʻakahi. Aʻu māʻolunga e pulu ia ʻo hū. ʻUnu hake ai ʻa e kai ʻo Spartan ʻo Haʻateiho 15 ki he 20 ʻa e ʻApifoʻou Marist. Fakafoki mai fakamaau ke nau kamata. Juni ʻIloa. Fēsia ʻa Foʻou ki he ʻaho ni. Tolopu māʻolunga mai, kick off eni. Hapo lelei pē ia ʻe he mata tolu ko ia. ʻIo, fika tolu ko ia ʻa e Tau Taufa. Potiʻi hangatonu mai kae sokaʻi mai pulu ki mui. Kuo ʻosi aʻu atu ki ai ʻa e timi ʻa Marist. ʻAkahi mai ia ʻo ka ko e ʻaka mei loto. Nau fakafoki mai fakamaau ke nau laine ʻauti, pulu eni ʻa e Marist. Pulu eni ʻa e Marist. ʻAtonio. ʻAtonio Ulavalu. Toloki mai pulu ki mui. Nau fakafiki kotoa ki ai, kae ʻuluaki mai pulu ki mui, toʻo ia ʻe he breakaway ko ia ʻa Marist, laku mai ki mui. Huʻi hangatonu pē, toʻo mai ki heʻenau mata tolu fika ʻuluaki. ʻIsao. ʻOhofi atu e laine taʻotaʻo kae ʻikai ke aʻu, nounou. Mita ʻe 2 ki he laine taʻotaʻo, ʻi ai tautea heni. Feinga ke nounouʻi atu. Kae tautea he fakamaau ai ʻa e Spartan, tepi fakavave pē ʻa e Marist ʻApifoʻou. Hā meʻa ʻe fai heni. Tautea. Tautea he fakamaau ai e timi ko ia ʻa e Spartan. Ngali ʻe fili ʻa e Spartan ʻa e Marist ke nau sikalamu. ʻIo, fili ʻa e Marist ke nau sikalamu. Pulu ʻa Vahaʻi. Sikalamu ko eni ʻi he konga kelekele ʻo Haʻateiho. Mita 5 ki he laine tataʻo. Mita 5 ki he lalo kolo. ʻOsi seti vaeua mai e ongo tautoʻa ko ia ʻa e Marist ʻApifoʻou. ʻUnu mai Lopeti Kiu, tuʻu fesi atu taha fika, toʻo pē nau fika valu, hangatonuʻi atu. Laku mai nau hafe, tuku mai kia ʻIsao. Feinga ke ne hangatonuʻi atu, mata tolu fika ʻuluaki, tuʻu hifo ki lalo. Loto laine mita 3 eni ki he laine tataʻo. Tuku mai ki heʻenau fika tolu, Petelo Pouhila. Hokaʻi hangatonu atu. Laku mai ki mui, laku mai ki heʻenau fesi, tuku mai ki heʻenau breakaway fika fitu, fakaanga. Hangatonu atu ki he loto kolo, laku mai ki mui, kiʻi nounou hifo, ki he taha ʻenau kau fōueti. Vave ʻaupito hono tuku mai pulu ki tuʻa. Nau break away fika 7, fakaanga taufa nau. Toe hokaʻi atu ki tuʻa tafaʻaki. Blindside, monoʻi atu ki tuʻa. Ke nau leʻo kolo, puke tuʻu ai he timi ko ia ʻa Haʻateiho ʻi ʻolunga. Ko e laine tataʻo pē ena. Monoʻi atu ki heʻenau kapakau. ʻO ne ʻohofi atu ai pē ʻa e laine tataʻo ʻo tataʻo. Vehikite Kioa. Mālie ʻaupito ʻene ʻasi hifo mei tafaʻaki kiko. Mālie ʻaupito ʻene fakatokangaʻi ʻa e ʻatā e tafaʻaki blindside. ʻIo, ko e hafe ia ʻa Marist ki he ʻaho ni. Hafe ia Marist ki he ʻaho ni. Kiʻi tami loi pē ia ki heʻenau kapakau ka ne ʻohofi atu ai pē ʻe ia laine tataʻo ʻo tataʻo. Tataʻo ko eni he mita ʻe 2 ki he laine ʻauti. ʻOmi ai pē ʻa e fakahū. Mita ʻe 10 ki mui mei he laine mita ʻe 22, konga kelekele ʻa e Marist Vavaʻu. Lolesio Sailosi ke ne fakahoko ʻa e ʻaka ko eni. Mita ʻe 2 ki tuʻa ki he laine ʻauti fakahahake. ʻUnu hake e kai ia 25, te ke lau ki ai ʻaka fakahū. Marist, ʻakahi. Haʻu māʻolunga e pulu ia, ʻikai ke aʻu mai ia ki he kolo. Tuʻu maʻu ai e kai kuo 25 ʻa e Marist Vavaʻu ki he 15 ʻa e Spartan ʻo Haʻateiho. Foki mai e vaʻinga ki he vaeuʻanga mālie ʻo e malaʻe ke fakahoko ʻa e kick off. Fakamālō lahi ki he kau sponsor ʻo e ʻaho ni. Fakamālō lahi ki he sponsor ʻo e ʻaho ni. He vaʻa sipoti ʻa e Puleʻanga Tonga he Potungāue MIA, Heimuli Washington mei ʻAmelika, poupou eni ki he Spartan. ʻIkai ke tolopu mai timi ʻa e Spartan ni, kae hapoʻi lelei pē ia. Hapoʻi lelei pē ia ʻe Seli Kolomalu ʻo ne ʻakahi mai ia ki tuʻa. Haʻu ia ʻo ʻauti. Laine ʻauti ko eni he vahaʻa laine mita ʻe 22, konga kelekele ʻa e Marist Vavaʻu. Vavaʻu, ka ko e pulu ʻa Haʻateiho. Tau Taufa. Tau Taufa. Tolongi atu. He uʻi hifo ia ʻi muʻa ʻe he hua ko ia ʻa e Marist, nau maʻu nautolu e pulu. Nau faʻu pē nautolu e ruaki. Feinga ʻa Haʻateiho ke nau maumauʻi ʻa e ruaki ko eni, kuo ʻosi tō e pulu ki mui, tuku atu ia. Toʻo lelei pē ia heʻenau fesi ʻo toe break away. Tukuʻi mai ki loto, loto laine mita ʻe 22. ʻUnu mai hafe, vaha ko Hinoa. Tolongi hangatonu atu ki mui, Kolomalu. Fesi ia ʻa e Marist Vavaʻu ki he ʻaho ni, ʻakahi māʻolunga mai kuo ʻosi tau lelei atu ai ʻa Poasi Tonga. Leʻo kolo ia ʻa Haʻateiho ki he ʻaho ni. Kiʻi nounou atu kae ʻikai. Toki monoʻi atu ia ki heʻene senitā. Monoʻi atu ia ki heʻene senitā. Kia Lata Taufateau. Faʻu e pulu, laku mai ki mui. ʻOsi tuʻu atu ai, tausinga. Toʻo e pulu, ʻohofi atu. Foki mai vaʻinga ki he laine mita 10, konga kelekele ko ia ʻa Vavaʻu. Matatolu ko ia ʻa Haʻateiho, tausinga Taufateau. Vaha, ko Hinoa, hafe, tuku atu ki muʻa. Poasi, kiʻi tami loi pē ka ne leleʻi hifo. ʻOfa hifo laine mita 2, aʻu atu ki he laine mita 10. Toki tō ai ki lalo, puke tuʻu ai, laine mita 5. Aʻu atu ki ai e timi ko ia ʻa Haʻateiho, feinga ne ʻohofi atu ki he loto kolo, ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo. Mālie ʻaupito ʻa e leʻo kolo ko ia. Tau pehē pē ko e seniale ia timi ʻa e Spartan ʻo Haʻateiho, ko Poasi Tonga. ʻE feinga ko ia ke ne hanga maumauʻi e ngaahi ʻa e vaʻinga. Tatau pē ʻi he tifeni, pea mo e taimi ʻateki mai ko ia ʻa e timi Marist ʻo Vavaʻu. Kae kehe, kuo toe aʻu ai ʻa ʻApifoʻou ia, ʻa Haʻateiho ia ki he laine tataʻo. Toe aʻu Haʻateiho ia ai ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo. ʻUnu mai ai ʻa Maama Tonga. Ko e fai e tokanga ia kia Poasi Tonga. Maama Tonga, te ne fakahoko ʻa e ʻaka ko eni. Loto laine mita ʻe 22, mita ʻe 15 ki tuʻa mei he laine ʻauti ki fakahahake ʻaka. Haʻu māʻolunga e pulu ia ʻikai ke hū. ʻUnu hake e kai ia Sipatenio 20. Fainolo ia ʻo e ʻaho ni. Fainolo ia ʻo e ʻaho ni he tau mātuʻaki mālie moʻoni. ʻUnu hake ai ʻa e Sipateni. ʻUnu hake ai ʻa ʻUnu hake ai ʻa Sipateni Hateʻiho 20, ki he 25 ʻa e Marist. Laku mai ʻa Hateʻiho, monoi atu ki mui, ki heʻenau sekeni. Monoi atu ki mui ki heʻenau sekeni, kuo ʻosi ʻi ai e timi ʻa Hateʻiho. Fakalaka mai laine mita 22, pick and go mai. ʻEnau Sione Havili. Breakaway ʻa Sipateni ki he ʻaho ni. Tuku mai ki tuʻa, lakuʻi atu, ofi ʻaupito atu ki he laine mita 10, mita 5, kiʻi toʻo ia heʻenau fesi, Juni ʻIloa. Takai pē kae foki mai, ki heʻene foueti. Hafe, vaha. Tolongi lōloa mai kia Sione Havili. Toʻo e vaha, leleʻi mai ki loto. Tui foki ki lalo. Tuku mai heʻenau hafe ki mui. ʻOsi tuʻu fesi atu ʻenau matatolu ko Tausinga kae homo e pulu mei hono nima. Homo e pulu ia mei hono nima. ʻE kuo ʻosi tuʻu fesi atu ʻa Tausinga Taufateau ia. ʻIkai ke ne maʻu lelei ʻe ia e pulu. Feʻunga tonu eni mo e lalo kolo tonu mita ʻe 10 ki he laine tataʻo. Kae kehe. Foki e pulu mo e vaʻinga. Fakafoki e vaʻinga ia ʻi he lolotonga ni. Ko ia ko e tokotaha ʻoku fai ki ai ʻa e tokanga. Tokotaha ko eni ʻi he loto laine mita 10, fai ki ai ʻa e tokanga ko e timi ʻa Marist. ʻOku hangē kiate au. Hangē kiate au ko e sekeni. Tau ko e sekeni eni ʻa e timi ʻa Marist, ʻo Apou. ʻIo, ko ia ʻoku fai e tokanga. Ko e tokotaha he timi ko ia ʻa e Marist ʻo Apou. ʻOku ou tui pē ko ʻenau sekeni. ʻOku ou tui pē ko ʻenau sekeni, ʻio. Ko Lopeti Kiu. ʻO eni ʻoku hiki mai ia ki tuʻa. Fetongi atu ia. Sekeni ko ia ʻa Apou Marist. Fetongi atu ia ʻe ʻIsileli. ʻOku hū atu ʻa ʻIsileli ia ʻo kapakau. Pulu ʻa Vahakula. ʻE ko e ongo laveʻi hifo e ongo hafe, ko Vaha mei he timi ʻa Sipateni, ʻoku toe vahaʻi mai ʻa e timi ʻa e Marist ʻo Apou, ko Vahaʻikula. Tuku mai ki mui. Laku mai ke feinga, tolongi atu ki mui heʻenau fika valu, kae ke maʻu lelei ha taha, kae toʻo mai ia heʻenau leʻo kolo kiʻi ʻakahi fakatō mai ia. Monoʻi mai ki mui kia Poasi Tonga, kuo ʻosi mafao lelei mai kae taliʻi lelei ia ki lalo. Vahaʻa ʻo e laine mita 10 mo e laine mita ʻe 22. ʻIo. Mole pulu ia. Mole pulu ki ʻApifoʻou. Pulu ʻa Vahaʻikula. Knock on e timi ko ia ʻa, knock on e timi ia ʻa e Spartan. Pulu ʻa Vahaʻikula. Lī ki loto. Toʻo mai he nau fika valu. Tolongi mai ki mui kia Seli Kolomalu. Toe tuli mai pē he nau kapakau kae ʻikai ke ne maʻu lelei e pulu. Homo ia ki muʻa pē fakamaau te nau sikalamu. Kae ʻoange faingamālie ia maʻa Spartan. ʻIo, feinga ʻa ʻApifoʻou ke nau turn over. Kae ʻuluaki maumau lao. Kae ʻuluaki maumau lao ʻa e timi ko ia ʻa e Marist ʻApifoʻou. Fakafoki mai fakamaau ia ke nau, ke nau sikalamu, pulu ʻa Vaha Mahaʻateiho. Ifi atu e fakamaau mei tuʻa, kei taki pē timi ko ia ʻa Marist ʻo ʻApifoʻou ko e 25 ki he 20. ʻIkai ke fiemālie fakamaau. ʻIkai ke fiemālie fakamaau ki he faʻu ko ia sikalamu. ʻAho lelei moʻoni eni ʻoku kiʻi havilivili pē mei he tokelau hahake. Neongo ʻoku ulo lelei fofonga ʻo e laʻā. Ka ʻoku mokomoko lelei pē ʻa Teufaiva ʻi he houa ni. Vaha, hafe ia ʻa Spartan ki he ʻaho ni. Vaha lī e pulu ki loto. Tolongi atu ki heʻene fesi, Juni ʻIloa. Tolongi fakalaka atu ki mui. Ka ne tolongi atu ia ki heʻene kapakau. ʻIkai ke ne maʻu lelei. ʻIkai ke maʻu lelei ia heʻene kapakau ko Haukinima. Kelolini Haukinima. Kae pehē fakamaau ke tau mālōlō ai. Fakamālō ia e kau sponsors ki he ʻaho ni. Vaʻa Sipoti ʻo e Puleʻanga Tonga, mei he Potungāue MIA. Heimuli Washington mei ʻAmelika, mo hono fāmili mo e poupou ki he timi ʻa Spartan. Kosilio ʻa Tongatapu 7, mo e poupou ki he timi ʻa Spartan. Semi Sika mo e kautaha Five Stars and Group of Companies mei Haveluloto. Pule mo e kau ngāue kautaha fetuʻutaki ʻa Tonga, TCC mo e UCOL. Pehē foki ko e fakamālō ki he Minisitā ʻo e MOI, 17 Toumoʻua, mo e poupou ki he timi ʻa e Marist. Mālōlō ʻa e vaʻinga kuo 25 ʻa e Marist ki he 20. Te tau foki hē ki he letiō ko e ngaahi fanongonongo. Ka hili ha miniti ʻe 10 pea ofi ki ai, te tau foki mai ki he konga fakaʻosi ʻo e tau lahi ʻo e ʻaho ni. Ka ko e tauʻi ʻa Sila ʻi he vahefonua Tongatapu. Mālō ʻaupito Koaneti. Konga hono ua. Konga hono ua ʻo e tau lahi, pea mo e tau sila ia ʻo e ʻaho ni. Vahaʻa ʻo e timi ʻa e Spartan ʻo Haʻateiho mo e Marist ʻApifoʻou. Kick off mai ʻa ʻApifoʻou. Hapoʻi lelei pē ia he timi ʻApifoʻou, ʻa e Spartan ʻo Haʻateiho. Nau faʻu ʻe kinautolu. Tuku mai pulu ki mui. Vaha. ʻAkahi māʻolunga hake pē ia ʻi ʻolunga. Kae toʻo lelei foki pē ia he timi ʻa e Spartan ʻo Haʻateiho, ʻa e Marist ʻo ʻApifoʻou. Nau fakamaʻu ai. Vahaʻa eni laine mita 10. Mo e laine halfway tonu. Tuku mai ki mui. Kolomalu. Kiʻi tami loi pē ki tuʻa ka ne hui hangatonu mai. Taliʻi lelei foki tuku ki lalo. Vahaʻi. Kiʻi taaʻi lelei mai ki mui, ʻosi tuʻu lelei atu ai ʻa e fika 8 ia ʻa e Spartan ni, feinga ke ne hangatonuʻi mai ki loto. Mālie ʻaupito. Seilame Tukuafu. Vaha, tuku mai pulu ki mui. ʻAkahi māʻolunga atu, ʻosi tali mai ai ki hafe ia ʻa ʻApifoʻou, vahaʻi. Liʻi atu ki mui kia Lolesio. ʻAkahi mai, Poasi Tonga. Takiʻi foki e tafaʻaki laine ʻaotu ki kō. Monoʻi atu ki tuʻa ki heʻene kapakau. Tuku mai ki mui. Falaka hifo e vaʻinga he taimi ni loto laine mita 10. Laku mai ki mui. Fakafoki mai. Juni ʻIloa. Laku mai. Poasi Tonga. Toe kiʻi kakalo pē ki loto laine mita 5. Tekelele atu ki mui ka ne ʻohofi atu pē laine tataʻo. ʻO tataʻo. ʻIo, ʻo lea ko e hā e lau ʻa e fakamaau. Mālie ʻaupito ʻa e tangata ko eni ke tau fakamatala ʻo e efiafi ni, hangehangē ko e seniale ni e timi ʻa Haʻateiho. Hangē ko e seniale ni e timi ʻa Haʻateiho, Poasi Tonga ko e leʻo kolo ia. Mālie ʻaupito ʻene hū mai pea mo ʻene kiʻi tami loi pē ki tuʻa ka nau hanga ʻo ʻohofi mai. Kakalo atu ai pē ia ʻo aʻu ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo. ʻUnu hake ai ʻa e Spartan ʻo Haʻateiho ʻo 2-5. Teʻeki ke lau ki ai ʻa e ʻaka fakahū ia. ʻUnu mai ia ke ʻakahi ia ʻe Maama Tonga. ʻAka fakahū ko eni laine mita ʻe 4 ki loto mei he laine ʻauti fakahihifo. Sekeni ʻa Haʻateiho loto laine mita 22 tonu fokotuʻu ai ʻa e pulu Maama Tonga. Kick off mai pē eni e kamata e tuʻu hono ua. Kuo aʻu ai ʻa e Spartan ʻo Haʻateiho ia ki he laine tataʻo, ka ko e leʻo kolo Poasi Tonga. ʻUnu atu Maama, ʻakahi, ʻalu atu māʻolunga e pulu. Hangatonu atu ia ʻo hū. ʻUnu hake Spartan ia ʻi he lolotonga ni ʻo taki. Mālie ʻaupito ʻa e fetuʻutaki holo e vaʻinga. Tolopu mai. Kolomalu. ʻAkahi mai ia, hapoʻi lelei mai pē ʻa e vaha. Hafe ʻa Haʻateiho. Tukuʻi mai ki mui ki heʻenau mata tolu, fika 3. Hangatonuʻi atu kae taliʻi lelei ʻe Sione Havili, tuku hifo ai ki lalo. Tuku mai ki mui. Lako atu ʻa e Marist. Nounou atu ki tuʻa ki heʻenau kapakau. Tatapa hifo e laine mita ʻe 22 kae home pulu mei hono nima. Maʻu ia ʻe Haʻateiho. Faʻu kinautolu. Lako mai ki mui. Toʻo ia heʻenau fesione ʻakahi māʻolunga mai ia ki mui. Haʻu ia ʻo ʻauti. Juni ʻIloa. Juni ʻIloa. Laka lelei ʻaupito ia. Fakafoki mai ki he laine. ʻIo, ko e tokotaha ia he timi ko ia ʻa e Spartan ʻoku fai tokanga ki ai. Tokoto ia ʻi lalo ʻi he kelekele. Ko e leʻo kolo foki, ko e taha, tokotaha ʻoku ne hanga fakamāʻopoʻopo mai ʻa e vaʻinga. Pea tonu maʻu pē ʻene sio ʻana mei heʻene tuʻu mai mei mui, ko ia ʻoku ne hanga ʻaofi ʻa e timi. Pea kapau ʻe hū fakatokolahi, mahino ko ʻene hanga ʻo tukuange ʻa mui ke ʻatā ʻaupito ia, ʻi heʻene fakapapauʻi, ko ʻene ʻalu pē ke ava ʻa e tifeni ka ne tuku mai ki ha taha, ke aʻu ki he laine tataʻo. Pea ka ʻikai, ko ʻene feinga ai pē ʻana ki he laine tataʻo. Hangē ko ē naʻe fakahoko ʻe Poasi Tonga. Mālie ʻaupito ʻene hū mai ʻana ʻo tānaki mai e ngaahi tifeni ki loto, nau hanga mai nautolu ki heʻene ene ki hē, toe kiʻi tami ki loto. Tokoto atu ai pē ia ʻo taaʻi e pulu ki he laine tataʻo. Tuʻu e kai kuo 27 ʻa e Spartan ki he 25 ʻa e Marist. Tolongi mai pulu ki loto. Timi ʻa e ʻAtonio. Hanga tonuʻi mai ki loto. Kae tautea e fakamolemole. Ko e knock on, tali ko ia kae homo e pulu ia pea mei hono nima. Homo e pulu ia pea mei hono nima. Fakafoki mai ko e pulu ia ʻa Afu. ʻIo, pulu ia ʻa Vaha. Timi ʻa e Spartan. Haafe ia ʻa e Spartan ki he ʻaho ni. ʻIo, ʻikai ke fiemālie fakamaau ki ai, Vaha ko Hinoa, haafe ia ʻa e Spartan ʻo Haʻateiho. Kuo ʻosi seti vaeua mai e ongo timi. ʻOsi ʻunu mai mo Poasi Tonga ia. Tuʻu senitā ʻi he tafaʻaki fakahihifo. Kae ʻunu hifo ʻenau sekeni. Maama Tonga, tuʻu fesi mai mei he tafaʻaki, ki he tafaʻaki fakalaine ʻauti ki kō. Tolongi mai ki mui kia Juni. ʻAkahi māʻolunga ki ʻolunga. Nau tuku tataʻo fika kae homo e pulu mei hono nima, tō ia ʻe Poasi. ʻAkahi ki mui ka nau tuku taufetuli ki ai. Taufateau, sokaʻi atu ki loto. Feinga e ʻApou ke nau tō kae homo e pulu mei hono nima. Ifi ai fakamaau ia ko e sikalamu. Mālie ʻaupito e tauhoa. Tifeni atu ko ia ʻa e senitā. ʻIo, senitā ia ʻa Haʻateiho, Leni. Leni Taufateau. ʻOmi fakamaau ke nau sikalamu. Mita 10 ki he loto laine tataʻo ʻa e Marist ʻApifoʻou. Vaha ko Hinoa. Lī e pulu ki loto, hukaʻi lelei mai pē ia. Toʻo ia. Seilame, Tukuafu. Huʻi hangatonu atu. Tali atu ki lalo. ʻAsi mai pulu ʻi tuʻa, Vaha. Ofi atu ai ʻenau breakaway. Pulusi Kamanu. Fakamaʻu. Laka mai pulu ki mui. Tuku mai ki heʻenau fika nima, Lofa Langi. Teketeke mai ʻenau vaʻinga ki mui. Tausinga Taufateau. Hangatonuʻi atu. Loto laine mita 10 pē. Puke tuʻu mai he timi ia ʻa e Malusi. Lakuʻi mai. ʻI nounou mai Juni. Poasi Tonga. Takai hifo Poasi ki loto. Tuʻu ia ai ʻo tolopu. ʻOlo atu māʻolunga e pulu ia. ʻO hū! ʻIo. Ko e seniale ia timi ʻa e Spartan ʻo Haʻateiho kuo nau ʻunu hake kinautolu ʻo 30 ki he 25 ʻa e Marist ʻApifoʻou. Naʻa ku lave ki ai ʻanenai. Mahuʻinga ʻaupito ha taha ʻoku ne hanga ʻo fakakaukauʻi lelei ʻa ʻenau timi. Pea ko e taha foki e ngaahi fatongia ʻo e kau leʻo kolo. Nau fuʻu mātuʻaki sio lelei kinautolu ʻo ʻilo mo lau ʻa e vaʻinga he loto malaʻe. Fetongi mai ai e matatolu ia ʻa e Marist ʻApifoʻou. Kick off māʻolunga mai. Ke hapoʻi ha taha. Toʻo mai kia Poasi Tonga. ʻO ne ʻakahi māʻolunga mai ʻe Poasi ki tuʻa. ʻO haʻu ia ʻauti. Fakafoki mai ki heʻenau laine ʻauti. Vahaʻa e laine mita ʻe 22 mo e laine mita ʻe 10. Konga kelekele pē ia ʻa Haʻateiho. Tau mātuʻaki mālie ʻaupito eni mo fepolepolei. ʻAtonio Ulavalu. Huka ʻe Malusi. Tolongi atu, nau lani atu nounou pē. Toʻo lelei hifo pē ia ʻe Kolo ʻAfemui. Tolongi mai ki mui. ʻOsi hangatonu lelei mai nau matatolu ki loto. Tuki hangatonu mai. Ofi ʻaupito mai ki he laine mita 22. Tolongi mai ki mui. Laku mai ki heʻenau huka. Kiʻi side step atu ki loto. Fakamaʻu ai. Tuku atu ki tuʻa. Laku atu ki heʻenau senitā. Huʻi hangatonu hifo. Fakalaka atu e vaʻinga he laine mita ʻe 22, konga kelekele ʻa Haʻateiho. Tukuʻi mai ki loto. Ki heʻenau kau matatolu. Liko ʻOneʻone. Laku mai. Kiʻi nounou hifo. Fakafoki mai ki mui, ʻikai ke ha taha ai. Kae toʻo lelei pē heʻenau haafe. Kiʻi tami loi pē ka ne monoʻi atu ki tuʻa. ʻOva ki tuʻa ʻenau tautoʻa. Houʻi hangatonu mai ai ʻenau leʻo kolo, Lolesio Sailosi. ʻO aʻu ki he laine tataʻo ʻo tataʻo. Kuo toe aʻu ai ʻa Lolesio Sailosi ki he loto laine tataʻo ʻo tataʻo. ʻUnu hake ai e kai ia ʻo 3-0 ki he 3-0. Mālie ʻaupito e fetukuaki holo ʻa e vaʻinga ʻi he lolotonga ni. Vakai atu ki he ngaahi hikuhiku mo e ngaahi tafatafaʻaki ʻo e malaʻe. ʻOku kamata ke kiʻi māpunipuni mai e anga nofo. Tau sila ʻi he feʻauhi fakakalapu ʻAkapulu ʻIunioni Vahefonua Tongatapu. ʻAho 28 eni ʻo Sepitema taʻu 2024. Fepaki mālie eni he tau lahi. Vahaʻa ʻo Sipateni ʻo Haʻateiho mo e Malusi ʻo ʻApifoʻou. Kai lolotonga māhanga, tauʻaki 3-0, teʻeki lau ki ai ʻaka fakahulu. Lolesio, ʻunu mai. ʻAkahi, haʻu māʻolunga e pulu ia ʻo hala. Fakafoki mai fakamaau ia ke nau kick off pea mei he vaeuʻanga mālie ʻo e malaʻe. Tau mātuʻaki mālie ʻaupito, fainolo. 3-0 ʻa Sipateni, 3-0 ʻa Haʻateiho, 3-0 ʻa e Malusi ko ʻApifoʻou ia. Poasi Tonga. Tolopu mai. Tolopu māʻolunga mai kuo ʻosi talitali lelei atu ai ʻa Vahaʻikula ia. Toʻo lelei hifo pē heʻenau breakaway. Fakaanga Taufa. Kae ʻasi e pulu ia ʻe he Sipateni ʻo Haʻateiho. Fakalaka atu e vaʻinga he loto laine mita 22. Tuku mai ki mui ʻa Vaha. Tolongi hangatonu mai ki heʻenau fesi. Sekeni, tuku atu kia Leni. Aʻu atu ki heʻenau kapakau, fakafoki mai ki loto. Fakamaʻu ai, loto laine mita 22 tonu eni. Konga kelekele ʻa e Malusi ʻo ʻApifoʻou, laku mai, Vaha. Tolongi lōloa mai ki loto, kuo ʻosi aʻu hifo e tau hoa ki ai, kae offload hake ia. Kae pehē fakamaau, naʻe knock on. ʻUluaki knock on ai ʻa Tausinga ia, timi ʻa e Sipateni. Pea toki knock on e matatolu ko ia ʻa e Malusi, Petelo Pouhila. Kae pehē fakamaau, fakafoki mai ki he fuofua maumau lao, ko e maumau lao, ko e knock on ʻa e timi ʻa Haʻateiho. Hafe ʻa ʻApifoʻou, Vahaʻikula. Keli e pulu ki loto, ʻikai ke fiemālie e fakamaau ki ai, ke faʻu ko ia ʻo e sikalamu. Nau toe faʻu foʻou. Faʻu foʻou. Taʻofi e fakamaau e taimi. Fakamālō lahi foki ki he kau sponsors ʻo e ʻaho ni. Fakamālō ia e kau sponsors ki he ʻaho ni. Fiefia lahi ke fakamālō lahi atu ki he vaʻa sipoti ʻa e puleʻanga, fakamalumalu he Potungāue MIA. Ki he fāmili ʻo Heimuli Washington mei ʻAmelika, poupou ki he Spartan. Kosilio Vāhenga Fili Tongatapu 7, poupou mo ia ki he Spartan. Sēmisi Sika mo e kautaha Five Stars Finance Group of Companies mei Haveluloto. TCC mo UCOL tā kātoa. Pehē ke fakamālō lahi ki he ʻEiki Minisitā ʻo e MOI, 17 Taumoʻua, poupou eni ki he timi Marist ʻo ʻApifoʻou. Vaʻinga ko eni ʻi he meimei maʻu e loto mālie ʻo e loto kolo. Vaeuaʻanga mālie ʻo e laine mita ʻe 22 mo e laine mita 10. Pulu ʻa ʻApifoʻou. Pulu ena ʻa ʻApifoʻou. Vahaʻikula. Vahaʻikula, keli e pulu ki loto. Keli e pulu. Hukaʻi lelei pē ʻa tuku mai ki mui ki heʻenau vaʻe ʻenau fika valu. Toʻo heʻenau fika valu ne liʻi mai ki mui kia Seli Kolomalu ne ʻakahi mālohi mai ʻe ia. Ka ke hapoʻi lelei ha taha. Kae tō e pulu ʻe teka mai ki mui ʻosi ʻi ai ʻa Poasi Tonga. ʻO ne toki ʻakahi mai. Ka ke ʻauti. Hangatonu mai ki heʻenau huka. Kiʻi side step ʻenau hafe ki loto. Fakamaʻu ai. Offload ake ki ʻolunga. Kuo ʻosi mafao lelei atu ʻa ʻenau matatolu. Hangatonu atu pē ki loto. ʻIsao Fononga. Loto laine mita 5 eni ki he laine tataʻo. Tautea e fakamaau ʻa e timi ʻa ʻApifoʻou. Tautea e timi ʻa ʻApifoʻou. Hā e meʻa ʻe fai. ʻIo. Seli Kolomalu, fesi ia. Ngaahi pulu ko eni ko e liʻi hake pē ki he kolo. Tepi pē ʻa Seli ʻo ngatonuʻi atu ki loto kae tali ʻa homa pulu mai ki mui. Pē fakamaau, ʻio, tukuange pulu ia, maʻu ia ʻe Haʻateiho. Faʻu ʻe nautolu ʻuluaki, laku mai ki tuʻa kae pehē fakamaau, naʻe knock on, ʻio, tautea e fakamaau ai. ʻI he ʻēlia tatau pē, naʻa ku lave ʻanenai, ko e ngaahi ʻēlia lelei eni ia, ke fai ha vakai hake ki he kolo fakahū. Fai ha vakai hake ki he kolo fakahū, ko e vakai atu ki heʻenau leʻo kolo. Lolesio Sailosi. ʻOsi fakaofiofi atu ki he fakamaau. Fili e Marist ke nau ʻaka ki he kolo. Ko e kai, tauʻaki 30. Lolesio Sailosi. Fotu e pulu holomui mai ki mui. ʻAka tautea ko eni mita ʻe 5 mei he laine mita ʻe 22. Mita ʻe 12 ki he, mita ʻe 15 ki he laine tataʻo. Mita 10 mei he fuʻu pou kolo fakahū. ʻUnu atu, ʻakahi. Holo atu, māʻolunga e pulu, ʻo hū. ʻAkahi ia hū, ʻunu hake e Marist ʻo 33 ki he 30. Tau mātuʻaki mālie ʻaupito. Ngali ko e fainolo moʻoni pē ia. Tolopu māʻolunga mai, hapoʻi lelei pē ia ʻe Seli, ʻe Vahaʻikula ne ʻakahi mai ia ki tuʻa. Haʻu ai e pulu ia ʻo ʻauti. Haʻu ai e pulu ia ʻo ʻauti. Vakai atu ko Tupou ʻAhomeʻe. Fika valu ia ʻa Marist, talifaki kuo hū mai ki loto ʻi he lolotonga ni, fetongi ʻe ia Petelo Tongia. Fili Haʻateiho ke nau laine ʻauti nounou. ʻOkusitino Taufoou keli e pulu ki loto, tolongi atu. ʻIkai ke fiemālie fakamaau ki ai. ʻIkai ke fiemālie fakamaau ki ai. Pehē fakamaau ke toe lī foʻou. ʻOkusitino Taufoou, fakamolemole. Pulusi Kamanu, tolongi pulu ki loto. Lakuʻi atu. ʻAkahi māʻolunga hake ia ki ʻolunga ʻe Nonga ʻIloa. Nonga ʻIloa. Nau tuku tatau atu ia kae maʻu ʻe Sipateni e pulu nau fakamaʻu ai. Loto laine mita 10. ʻE Marist ʻo ʻApifoʻou, laku mai ki mui. ʻAkahi māʻolunga hake ia ki ʻolunga, Ninu Halasili, nau tuku tatau mai ki ai. Tali ia kae ʻikai ke maʻu lelei, pehē fakamaau naʻe tautea, tali ʻolunga ia. Tali māʻolunga ia. Ninu Halasili, ko ʻAloisio Moa. ʻAloisio Moa. Kiʻi māʻolunga ʻene tali ʻana. Fakafoki mai fakamaau ia ki ʻAkatautea. ʻA Haʻateiho. Poasi Tonga. Poasi Tonga. ʻAkatautea ko eni laine mita 10, konga kelekele pē ʻa Haʻateiho. ʻAkahi māʻolunga mai Poasi ʻo haʻu ʻauti. Haʻu ʻauti. Mita ʻe 4 ki he laine mita ʻe 10. Vahaʻa e laine mita ʻe 22 mo e laine mita 10 ʻa e ʻApifoʻou. Pulusi Kamanu. Tolongi pulu ki loto. Nau fakafekiki ai kae maʻu e pulu ia ʻe Haʻateiho, nau faʻu e molo. Drive lelei ʻaupito atu ki loto. Holoki fai ki lalo. Vaha, tolongi atu ki mui. Kiʻi tamiʻi hake ki ʻolunga. Naʻa ngāue ʻiloa, kae maʻu lelei pē ia ʻe he hafe, offload ʻi he taimi tatau ki heʻenau kapakau, saisitepu mai ki loto. Lea kolo, Lolesio. Nau tuku tatau mai ki ai, ko Poasi Tonga. Pea mo hono hoa kae teka pē pulu ia ʻalu ʻauti. Mālie ʻaupito. Lolesio Sailosi. Ko e ongo tama vaʻinga eni. Hangē ko e ongo seniale eni ongo timi. ʻA e leʻo kolo ko ia ʻa e ʻApifoʻou Marist. Pea pehē ki he leʻo kolo ko ia ʻa Haʻateiho. Ko e ongo tangata vaʻinga eni ʻo e ʻaho. ʻA ia kuo nau ʻosi takitaha loua pē ʻa e tataʻo. Teitaki pē Maulisi ko e 3-3 ki he 3-0. 3-3 Maulisi, 3-0 ʻa Haʻateiho. Mālō muʻa fānau vaʻinga. Vaha, Vaha ko Hinoa. Sikalamu ko eni he vahaʻa laine mita ʻe 22. Fakamolemole, mita 10 mo e vaeuanga mālie ʻo e malaʻe. Lie pulu ki loto, hukaʻi lelei mai pē ia. Toʻo pē ia heʻenau fika 8, Seila Metukuafo. Tuku atu ki tuʻa. Nounou ia atu ki loto. Ki heʻenau kapakau kae vave ʻaupito tifeni ia. ʻIkai ke aʻu lelei ha taha ki ai. Tuku mai ki mui. ʻEnau hafe, Vaha. Kae knock on e timi ia ʻa e Spartan. Knock on e timi ia ʻa e Spartan ʻo Haʻateiho. ʻIo. Kiʻi taimi ai ko ia ko e kau fetongitongi atu ki loto ʻi he malaʻe. Taʻofi e vaʻinga. ʻUnu mai e kau fetongi. Fetongi mai ʻa Vaha ko Hinoa. E timi ko ia ʻa e Spartan. Hū atu ʻa Siosiua Tuipulotu ʻo hafe. Fetongi mai pea mo Seli Kolomalu. Tuku mai pulu ki mui. ʻAkahi mālohi mai ki mui kae ke toʻo lelei pē ia. Lakuʻi mai kia Poasi Tonga. Lelei mai Poasi. Ke ofi mai ki he laine mita 10. Feinga ʻa Pou ke nau kaihaʻasi pulu. ʻIo, mole pulu ia, kiʻi tami loi pē ki tuʻa. ʻA ʻenau senitā, tuku mai ai pē ia ki he loto laine tataʻo kae hama pulu ki mui. ʻIkai ke aʻu ki he laine tataʻo. ʻIkai ke aʻu ki he laine tataʻo. Mahino pē ke ʻi ai e tautea heni. Lele fakamaau ia ki he loto kolo. Lele fakamaau ia ki he loto kolo. Mahino ko e kola. ʻIo. Tali fakatuʻutāmaki ʻaupito, ʻaupito ia. Kuo ʻunu hake ai ʻa e kai ʻa Maulisi ʻo 4-0. Mālie ʻaupito hono kaihaʻasi e pulu ʻe he senitā ko ia ʻa ʻApifoʻou. Maulisi. Anthony Siale. Fakatokangaʻi lelei atu pē ia ʻa e ʻatā mai ʻa e timi ko ia ʻa Haʻateiho. ʻA ia ko e tuli ki tuʻa. Vaʻinga fakatuʻutāmaki. Toko 14 pē Spartan Haʻateiho he taimi ni. Ko e kai kuo 4-0 ʻa e Mālohi Foʻou ki he 3-0. Kick off mai ʻa Haʻateiho. Maʻu pē ia ʻe he hafe Vahaʻikula. ʻAkahi mai ki tuʻa. Kick off mai ko ia ʻa Nanga ʻIloa mei he timi ʻa Haʻateiho. Kapoʻi lelei pē ia ʻe he hafe ʻa e Mālohi. Vahaʻikula ne ʻakahi mai ʻe ia ʻi tuʻa ʻi he laine mita ʻe 22. Pea ʻe fakafoki mai ia ki heʻenau laine ʻauti. Mita ʻe 1 ki he laine mita ʻe 22, konga kelekele ʻa e Mālohi. Kei faingamālie lelei pē vaʻinga ki he timi ko ia ʻa Haʻateiho. Nau tepiʻi mai nautolu ki muʻa. Kae pehē fakamaau ia naʻe knock on. Knock on e timi ia ʻa Haʻateiho. Fakafoki mai fakamaau ia ki heʻenau sikalamu. Pulu ʻa Vahaʻikula. Pulu ʻa Vahaʻikula. Sikalamu ko eni he mita ʻe 1 ki tuʻa mei he laine mita ʻe 22, konga kelekele ʻa Mālohi Foʻou. ʻIkai ke fiemālie lelei e fakamaau. Hangē ko e kuo fakaongo mai mei he tēpile e kau kōmiti ʻakapulu. Tau lolotonga fononga eni ʻi he lolotonga ni. Tau fononga eni ʻi he kuata fakaʻosi. Hangē kuo foki mai ʻa e loto e kakai ʻo e fonua ki he vaʻinga mo e maʻimoa ʻakapulu ʻiunioni ʻi he lolotonga ni. Tokolahi ʻaupito e kau poupou, fononga mai ke mamata mo vakai ki he fainolo. Laku ʻa e Mālohi. Laku atu ki tafaʻaki ki tuʻa. Tuku atu Lisiate Telefoni. Saiti mai ki loto ʻenau sekeni kae homo e pulu ki muʻa mei hono nima. Homo e pulu ki muʻa mei hono nima. Kae tautea e fakamaau ʻa e timi ko ia ʻa Haʻateiho. Fakafoki mai ki he tautea. Tautea ko e vaʻinga offside e timi Haʻateiho. Tuku mai ki mui, Lolesio Sailosi. Leʻokolo ʻa e Marist. ʻAkahi māʻolunga mai ki mui, haʻu ia ʻo ʻauti. Laine ʻauti ko eni ʻi he loto laine mita 10. Loto laine mita 10, vahaʻa mo e halfway. Maʻungamālie ʻo e malaʻe. Pulu ʻa e Marist ʻo ʻApifoʻou. ʻAtonio Ulavalu, huka ia ʻa e Marist ki he ʻaho ni. ʻUnu atu. Tolongi mālohi atu ki mui. ʻIkai ko ha tolo lelei eni, mau vakai atu ko ē mei ʻolunga ni. Ifi e fakamaau. Ifi e fakamaau ia. ʻIo. Siosiua Tuipulotu. Hafe talifaki ia ʻa e timi ʻa Haʻateiho. ʻIkai ke fiemālie fakamaau ki he hū e sikalamu. Faʻo e sikalamu. Siosiua, lī e pulu ki loto. Tekeʻi mālohi mai he timi ʻa Marist. Toʻo mai heʻenau fesi. Tuku mai ki mui, Nanga ʻIloa. Laki mai pulu. Nounou mai. Tuku mai ki heʻenau kau tautoʻa. Kae hangatonu mai ki loto. ʻOsi ʻi ai e konga ʻenau foueti. Sione Havili. Ke kakalo mai ki loto. Ke ha taha ʻe ofi atu heʻenau kau supporters. Kae ʻasi mai mo ʻenau hafe ki mui, Nanga. ʻAkahi māʻolunga mai ki mui, kuo ʻosi tali atu ai ʻenau leʻokolo ia. Lolesio. Ne ʻakahi mai ai pē ia ki mui, haʻu māʻolunga e pulu ia ʻo ʻauti. Vakai hifo ki he timi ko ia Haʻateiho. Kiʻi femoʻuekina ʻenau kau fōueti ʻenau tolu he fakamaauʻi ʻo e vaʻinga. Ka ko e foʻi miniti ko eni ʻoku toe kapau te nau fakamātoatoʻi pē ʻenau tolu ʻenau vaʻinga. Tukuange fakamaau ia ki hono fatongia. Laine ʻauti nounou. Laine ʻauti nounou, timi ko ia ʻa Marisi. Tolongi mai maʻu ia ʻi mui ʻe he Petelo. Kiʻi offload hake pē ki heʻenau huka. ʻAtonu fakalaka atu laine mita 5. Ofi ʻaupito ki he laine taʻataʻo mita ʻe 2. Ki he laine taʻataʻo. Pick and go atu ʻenau kau fōueti. Tekelele mai pē ki mui. ʻAsi mai pē pulu ki mui. Timi ko ia ʻa Marisi. Toʻo ʻenau hafe. Tolongi fakalaka atu ki tuʻa kuo ʻosi ofi fai ʻenau kau tautoʻa kae ʻikai ke maʻu lelei ia ʻe heʻenau leʻo kolo. Lole sio kae fua mai ʻa e timi ko ia ʻa e Spartan ʻo nau puke tuʻu ai ʻo lunga, tuku hifo ki lalo. Kiʻi tami loi pē ʻenau hafe ka ne hūʻi atu. Mita ʻe 2 ki he laine taʻataʻo. Fakafōueti atu e timi ʻa e Marisi ʻApifoʻou, laku mai ki mui. ʻAlu atu hangatonu pē. Vaʻinga eni he loto laine mita ʻe 5 ki he laine taʻataʻo. Toʻo he taha ʻenau kau matatolu, hūʻi atu. Tuku hifo lelei pē ia ki lalo. Hangatonuʻi mai. Ofi ʻaupito ki he laine taʻataʻo kae kei nounou pē. Feinga fakafōueti. Vahaʻi. Punou hifo, toʻo e pulu. Lakuʻi mai ki tuʻa ki heʻenau fika 11, vilo mai. Tali ia toki mamaʻo mai vaʻinga, mita ʻe 7 ki tuʻa, mei he laine taʻataʻo. Kae ʻasi, ʻio, turn over ʻi Haʻateiho e pulu. Turn over e pulu ʻi Haʻateiho, nau counter attack mai ai pē, laku mai, Poasi. Tuku mai ki tuʻa, ki heʻenau senitā, nounouʻi mai ki heʻenau kapakau. ʻO fao atu ki loto, tali ia ki lalo kae toʻo e pulu ʻo teka atu ki mui. Tautea e fakamaau ko e tali tōmui. ʻIo, tautea e fakamaau ko e tali tōmui. Loto laine mita ʻe 10, mita ʻe 2 ki tuʻa ki he laine ʻauti fakahihifo. Konga kelekele eni ʻo ʻApifoʻou. Ko e kai, 40 ki he 30. Ko e tataʻo ʻe ua. Tataʻo ʻakahū, pea mo e tataʻo pē kae fakalaka ʻa e timi ʻa Haʻateiho. 40 Marist ki he 30 Haʻateiho. ʻAkahi mai ia ki tuʻa, Nanga ʻIloa. ʻAkahi mai ia ʻauti. ʻUnu mai ai ʻenau foueti ki he laine ʻauti. ʻUnu mai ki heʻenau laine ʻauti kakato. Fili pē ʻa Haʻateiho ki heʻenau laine ʻauti kakato. Mita ʻe 1 ki tuʻa mei he laine mita ʻe 22. Konga kelekele ʻa ʻApifoʻou. Pulusi Kamanu. Tolongi pulu ki loto. Kae ke toʻo. Toʻo lelei hifo pē ia heʻenau fika ʻuluaki. Tausinga Taufeteau. Hangatonuʻi atu. Kae ke maʻu lelei. Tuku mai ki mui. Laku mai. Toki atu ki tuʻa ki ʻAleni. Laku ia ki heʻenau kapakau, toe afe mai ia ki loto. Mono mai ki heʻenau sekeni. Maama Tonga. Feinga ke ne taki atu ki tuʻa ki he laine. ʻO ne ofi atu pē ia laine tataʻo. ʻO tataʻo. Mālie ʻaupito e hū hifo ʻenau sekeni Maama Tonga. Tali ia puke lelei hifo pē ki lalo ka ne toe kakapa atu pē hono nima. ʻO tā hifo e tuliki laine ʻauti. ʻO tataʻo. Mita ʻe 1 pē ki tuʻa ki he laine ʻauti fakahahake. Tau mātuʻaki mālie ʻaupito. ʻUnu hake ai ʻa e Spartan ʻo Haʻateiho 35 ki he 40 ʻa e Marist. Fakamālō ai pē ʻetau kau sponsor ki he ʻaho ni. Fakamālō ai pē ʻetau kau sponsor ki he ʻaho ni. Ki he Vaʻa Sipoti ʻa e Puleʻanga ʻoku nau fakamalumalu he Potungāue MIA. ʻOnetoto ʻAnisi mo e kau ngāue. Pehē kia Heimuli Washington mo e fāmili mei ʻAmelika. Kae kehe, Maama Tonga, toe ʻunu mai pē ke ne ʻakahi e pulu. Hili ia ʻene tataʻo, ʻakahi māʻolunga ia haʻu, ʻo ʻalu ia ki he tafaʻaki tō hema. Tuʻu ai pē ʻa e kai, 35 ki he 40. Fakamālō ki he Kosilio mo e Vāhenga Fili ʻo Tongatapu 7. Pea mo ʻenau fakafofonga, Paula Piveni Piukala, pea mo e Kosilio Vāhenga Fili Tongatapu 7. Fakamālō lahi foki ki he fakafofonga mālōlō mei Fale Alea Tongatapu 2, Semi Sika, kautaha Five Stars Finance mo e Group of Companies mei Haveluloto. Kautaha Fetuʻutaki ʻa Tonga, TCC mo e UCOL tā kātoa. Fakamālō lahi ki he ʻEiki Minisitā ʻo e Moʻui, Honourable Seventeen Toumoʻua, poupou ki he timi ʻa e Marist. Kick off mai e Marist. Toʻo lelei pē Nangaʻiloa ne ʻakahi māʻolunga mai ki ʻolunga. Hapoʻi lelei atu ia ʻe Vahaʻi. Hangatonu mai nau fika valu ki loto. Tali ia tuku hifo ki lalo. Laku mai ki mui. Marist. Nounou hake ki loto. Tuku atu ki tuʻa kae homo e pulu ia mei he nima ʻo ʻenau matatolu. ʻOange faingamālie ia maʻa Haʻateiho. Ifi e fakamaau. ʻIo, fakafoki mai fakamaau ke nau sikalamu. ʻIsao Fononga, ʻikai ke ne maʻu lelei e pulu kae ʻalu ia ki muʻa. Fakafoki mai fakamaau ia ke nau sikalamu. Sikalamu ko eni he loto laine mita ʻe 22, vahaʻa mo e laine mita 10, maʻu hangatonu ki he loto kolo. Konga kelekele ʻa Haʻateiho. Pulu ʻa Haʻateiho. Siosiua Tuʻipulotu ko e hafe talifaki ʻa Haʻateiho ki he ʻaho ni, keli e pulu ki loto. Lima e pulu ki loto. Toʻo pē ʻenau hafe, tolongi mai ki mui, ʻosi maʻu lelei pē ʻa Leni. Tuku mai Leni Taufateau, tolongi mai kia Poasi Tonga. Feinga ke ne fakamaʻu ia, ka ne fakafoki atu ki loto. Ka ne pehē fakamaau ia naʻe forward pass. Vave ʻaupito pē hono tauhoaʻi mai ʻe he timi ko ia ʻa e Marist. Nau fakatokangaʻi ʻaupito ʻa e leʻo kolo ʻa Haʻateiho, ʻa Poasi Tonga. Pea kuo pau pē ke nau hanga ʻe nautolu ʻo mākaʻi mo tāketiʻi ʻi he foʻi pulu kotoa pē. Tuku mai ki mui. Ko e sikalamu ko eni. Sikalamu ko eni ʻi he loto laine mita 10 tonu, pulu ʻa Marist. Lī ki loto, Vahaʻi. Toʻo ʻenau fika valu, nounou mai kia Vahaʻi. Tolongi atu ki tuʻa ki heʻenau fesi, Rico Oneone. Lakuʻi atu ki heʻenau leʻo kolo, Lolesio. Toe kiʻi vilo mai ki loto, aʻu mai ki he laine mita ʻe 22. Fakamaʻu, laku mai ki mui. Tuku mai ki heʻenau kau foueti. Feinga Haʻateiho ke nau taliʻi lelei. Tuku hifo e loto laine mita ʻe 22, konga kelekele ʻa Haʻateiho. Tukuʻi mai ki heʻenau fika 11, ʻAloisio Moa. Feinga ke ne nau kiʻi tami loi pē ka ne ofi atu pē he laine tataʻo. ʻIkai ke aʻu, puke tuʻu ai ki ʻolunga. ʻOsi ofi ʻaupito atu ai ʻa e kau foueti ia ʻa e Marist ʻo ʻApifoʻou. Mita ʻe 1 ki he laine tataʻo. Ifi ʻa e fakamaau ia, tautea. Poasi Tonga. ʻIo, fiemālie lelei pē ʻa Poasi ke haʻu ki tuʻa. Ko ia ko e tali tangata ko eni naʻa ne fakahoko. ʻI ai pē ngaahi taimi pehē. Ko e naunau ia ʻo e malaʻe vaʻinga. Tāketi atu ia ki lalo ki he kongaloto, tā ko e foʻi ʻulu tonu ia. Fakafoki mai fakamaau ia ke ʻakatautea. ʻAkatautea ko eni mita 5 ki he laine tataʻo. Mita 5 ki he laine tataʻo. ʻA ia ko e kapakau fika 11 ko ia ʻa ʻApifoʻou, ʻosi ʻunu mai ia tuʻu sekeni. ʻOfi atu pē ia ʻe ʻApifoʻou ʻo tataʻo. ʻOfi atu pē Tupou ʻAhomeʻe, fika 8 talifaki ʻa ʻApifoʻou. ʻO nau toe aʻu ai nautolu ki he laine tataʻo. Tepiʻi fakavave pē ʻe he hafe monoʻi atu ki heʻenau fika 8 talifaki. ʻO ne ʻohofi atu ai pē ia laine tataʻo. Lokaʻi ai pē ʻe ʻApifoʻou Marist, 45 ki he 35. Toe ʻa e ʻaka fakahū. Ngali kuo tātāʻi pē mo e taimi. Lolesio Sailosi, leʻo kolo ia ʻa ʻApifoʻou ki he ʻaho ni. Mahino pē ko e ongo leʻo kolo, ko e ongo seniale ia ʻo e ʻaho. Pea ka ʻi ai ha timi ʻe mālohi, ʻe toʻo mei ai ʻa e tokotaha vaʻinga lelei taha. Lolesio, ʻunu atu ʻakahi, ʻalu atu māʻolunga e pulu ʻo hū. ʻUnu hake e kai ia ʻo 47. 47. Ko e tānaki atu ʻa e kai Malutina, ʻoku ʻalu atu nautolu 47. Ki he 35. 47. Tolopu mai, Nangaʻiloa. Kahi māʻolunga mai, maʻu ia ʻe Vahaʻi. Tuku mai ki heʻenau Tupou ʻAhomeʻe. Feinga ke ne hangatonuʻi atu. Tali ia tuku ki lalo. Vahaʻi. Nounouʻi atu ki loto ki heʻenau kau foueti. Nau ʻosi seti fakatautoaʻa mai. ʻUnu mai vaʻinga, ofi ʻaupito mai ki he laine mita 10 ʻenau konga kelekele. Lako atu ki tuʻa. Nau senitā. ʻAsi hifo ʻenau kapakau he tafaʻaki ki tuʻa. Laine ʻauti ki kō, kiʻi fakatotoloʻi mai ki mui. Nau tuku tatau mai ki ai. Tō lelei hake pē ia ʻe he Marisa Foʻou, ofi atu ai pē ʻa e laine tataʻo. ʻO tataʻo. ʻIo, toe aʻu ʻa Marisa ki he laine tataʻo. 52. Te ke lau ki ai ʻa e ʻaka fakahū. Kuo tai ʻaupito pē pea mo e taimi ia. Mahino kuo silaʻi moʻoni pē ʻe Marisa ʻo ʻApifoʻou ʻa e vaʻinga. ʻUnu hifo ai ʻa Lolesio Sailosi ke ne ʻakahi ʻa e pulu ʻo e tataʻo ko eni, 52 ki he 35. Te ke lau ki ai ʻa e ʻaka. Lolesio, ʻunu mai, ʻakahi. ʻAlu atu māʻolunga e pulu ʻo hū. ʻUnu hake e kai ia ʻo 54 ki he 35. Kau eni ʻi he fainolo kai lahi moʻoni. Fakatou tatau pē ʻa e ongo timi. Naʻa nau luelue hake pē tauʻaki tolu. Nau ʻunu hake ko ia ko tauʻaki 20, tauʻaki 30. Nau toki māvahevahe ai pē. Mahino naʻe teuteu mālohi ʻaupito mo ifi atu e taimi mei tuʻa. Ko e lava kakato ia ʻo e taimi ʻo e tau lahi. Pea mo e tau sila ʻo e taʻu 2024. Ko e ikuna ʻa e timi ʻApifoʻou, ko e 54 ki he 35. Kae kehe, laku mai timi. ʻOatu Nangaʻiloa, laku e Sipateni. Tuku mai ki mui. Faʻu ai. Kiʻi ʻuluaki mai pulu, tuku mai ki mui ki heʻenau kau foueti. Nounouʻi mai Haʻateiho. Tolongi mālohi mai ki tuʻa ki heʻenau kau tautuʻa, kiʻi feinga ke ne hangatonuʻi atu. Kae tali lelei pē ia, tuku hifo ai ki lalo. Timi ʻa Haʻateiho. Tautea ai fakamaau. E timi ʻa e Marist ʻo ʻApifoʻou. Ko e ʻofisaiti. Tepi. Tepi hangatonu pē ʻa Haʻateiho, hanga lelei hangatonu atu. Loto laine mita 5 ki he laine tataʻo. Tolongi hangatonu mai ki tuʻa. Pulusi. ʻOfi atu laine tataʻo, kae kehe aʻu. Nounou. Tuku mai ki mui. Feinga pick and go atu ʻenau kau foueti. Mita ʻe 2 ki he laine tataʻo. Nounouʻi mai. Fakafoueti atu e timi ʻa Haʻateiho ke nau aʻu ai leva ki he laine tataʻo. Kae homo e pulu ia ki muʻa. Mo e ifi ʻa e fakamaau. ʻIkai, ko e tautea. Foaki e tautea maʻa e Sipateni. Foaki e tautea maʻa e Sipateni. Ko e ʻofisaiti e timi ko ia. Tepi. Fakavave pē ʻa Haʻateiho. Hangatonuʻi atu. Fakalaka atu e laine mita 5. Ofi ʻaupito ki he laine tataʻo. Mita pē ʻe 1. Fakahoko e vaʻinga ni. Kiʻi tami loi pē ki tuʻa ka ne ofi atu ʻa e loto laine tataʻo. Siosiua Tuipulotu. Ko e hafe ia ʻa e Spartan ʻo Haʻateiho. Ne aʻu atu ai pē ia ki he laine tataʻo ʻo Tataʻo. Toe ʻa e ʻaka fakahū. 40 ʻa Haʻateiho, Maama Tonga, ʻunu atu. ʻAkahi, ʻalu atu māʻolunga pulu ʻo hū, ʻunu hake ai. 42 ki he 54. Ko e lava kakato ia ʻa e tau lahi mo e tau sila ʻo e ʻaho ni. Ko e 54 ʻa e Mālohi ʻApifoʻou ki he 42 ʻa e timi ʻa e Sipateni. Tau mātuʻaki mālie mo fepolepoleʻi ʻaupito. Fakamālō ia ʻetau kau sponsor. Fakamālō ia kau sponsor ki he ʻaho ni. Fakamālō lahi foki ki he vaʻa sipoti. Ki he vaʻa sipoti ʻo e puleʻanga, nau fakamalumalu ʻi he MIA. Pehē kia Heimuli Washington. Pehē kia Heimuli Washington. Pea mo e fāmili mei ʻAmelika, nau poupou mai ki he timi ʻa e Sipateni. Kosilio ʻa Tongatapu 7, mo e poupou ki he timi ʻa e Spartan. Semi Sika mo e kautaha Five Stars, Five Stars Finance mo e Group of Companies, pea mei Haveluloto. Pule mo e kau ngāue ʻo e TCC mo e Uko tā kātoa. Fakamālō ki he ʻEiki Minisitā ʻo e MOI, Seventini Toumoʻua, pea mo e poupou ki he timi ʻa e Mālohi ʻApifoʻou. Ko e lava kakato ia ʻa e tau lahi ʻo e ʻaho ni, pea mo e tau sila ia tau fakakalapu ʻo e taʻu 2024. Kuo ikuna ʻi he timi ʻa e Mālohi ʻApifoʻou ʻaki ʻa e kai ko e 54 ki he 42. Ko e anga ia e tuʻu ʻi he taʻu ni kuo fika ʻuluaki ai maʻu he sila ia timi ʻa e Marist, fika ua ki ai mo e ipu ko e timi ʻa Haʻateiho, pea pehē ki he trophy ko e fika tolu ʻoku ʻalu ia ki he timi ko ia ʻa Ngeleʻia. ʻAlu ia ki he timi ko ia ʻa Ngeleʻia. Pea fika fā mai timi ʻa Kolomotuʻa. Ko e hau ko e tamaiki fefine ko e timi ʻa Kolofoʻou. Pea fika ua mai timi ko ia ʻa Kolomotuʻa. Koeʻuhi pē ko ʻetau letiō, fakamālō lahi atu ki he kau sponsors, fakamālō ia hoʻomou kei ʻofa ke fakamafola fakahangatonu atu. Vaʻa Sipoti Puleʻanga Tonga ʻi he kōmiti ʻi he Potungāue ʻa e MIA, Heimuli Washington mei ʻAmelika, pea mo hono fāmili, Kosilio ʻa Tongatapu 7 mo e fakafofonga Fale Alea Tongatapu 7, Paula Piuvani Piukala, pehē ki he fakafofonga mālōlō Tongatapu 2, Sēmisi Sika mo e Five Stars Finance mo e Group of Companies, TCC mo e Uko tā kātoa, kautaha fetuʻutaki ʻa Tonga. Fakamālō kia Seventini Toumoʻua mo e, ko e ʻEiki Minisitā ia ʻo e MOI, mo e poupou ki he Marist. Fakamālō lahi ki he kau kōmiti fefine ʻa Tonga, kia ʻEseta Huʻavi pea mo e toenga e kau ngāue hono kātokātoa. Pehē ki he Siʻi Kaeola Raymond, poupou ki he timi e tamaiki fefine mo e WCCC. Lolotonga ni, fakahoko ʻetau kau foaki pale. Tau kau fakataha ʻi he lolotonga ni. Koeʻuhi pē ko ʻetau polokalama ʻi heʻetau letiō, fakafoki ai ʻetau letiō ʻatautolu ki he 87.5 FM ki Niu Silani House. Pea mo e foaki pale, vakai mai ai ki heʻetau peesi Facebook ʻi he hokohoko atu ʻo e fatongia ni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai. Fakamālō lahi foki kau hoa ngāue, Fuatalevu Tuʻifua, pehē kia Webster Lea Junior, Filia Paea, ʻomi e ngaahi ʻata ʻo e ʻaho ni. Ko au Filisounu Fineanganofo. Pea mei heʻetau Letiō 87.5 FM, pea ki heʻetau peesi Facebook, tau hokohoko atu ai pē ʻi he foaki pale mo e ngaahi fatongia ʻaho ni. Mau tatau atu heʻetau letiō mei he malaʻe Teufaiva. Ko au Filisonu Fineanganofo, mālō hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa ā. Ngaahi pale ʻoku fai feʻauhi ki ai he taʻu ko eni. Hangē ko hoʻomou meaʻi, ʻi he kōmiti masiva, nau fakalele ʻa e feʻauhi ʻo e taʻu hono kotoa pē, feʻauhi ʻa Tongatapu, pea kuo mau lelei taha pē ʻo lava he ʻaho ko eni. ʻOku ʻi ai pē ngaahi pale ke fakahoungaʻi moutolu kotoa, ʻoku fai tōtōivi ʻi he fatongia mo e talēniti kuo foaki ʻe he ʻOtua maʻa kimoutolu he efiafi ni. ʻIkai ke u toe fakalōloa, ko e kole pē eni ki he sekelitali ke fakahokohoko atu e ui ʻo e ngaahi pale kuo teuteu he kōmiti ke foaki kātoa kiate kimoutolu. Ka kimuʻa ia, ʻoku ou kole atu, tau pasipasiʻi muʻa e timi ko eni ʻe ikuna e feʻauhi ko eni, timi ʻa e Malusi. Pea pehē ki he timi vaʻinga mālie, vaʻinga mālohi, ʻa e timi Haʻateiho Spartan. Hoko pē ki he sekelitali ke ui e fakahokohoko e ngaahi pale. Fakamālō atu pē tala fakatapu kakato kuo ʻosi aofaki he efiafi ni. Fie fakaafeʻi pē sea e Poate ʻAkapulu ʻa Tonga, mo e sea e Kōmiti ʻAkapulu ʻa Tongatapu, Manu Mataele, ke ne foaki ʻetau ngaahi pale. Tau kamata pē mei he ngaahi timi fefine. Ko e timi ʻe fitu naʻe kau mai ki he feʻauhi he taʻu ni. ʻA ia ʻoku pale kotoa pē. Ko e kole atu ki he 567, toki foaki muʻa ʻetau pale ki he ʻōfisi ʻakapulu. Fakalahi e lāunga heni koeʻuhi ko e kakai kehe, koeʻuhi ko e sieke ʻoku kesi pē. Tau toki foaki ke fakapapauʻi e niʻihi ko ē te nau maʻu honau ngaahi pale ko e niʻihi totonu pē ia. ʻA ia ko e nima ko e timi ʻa Vainī, ono e timi ʻa e Taumaluʻi Fonua ʻa Tonga, pea fika fitu ko e Spartan. Ko e fika fā he feʻauhi paʻanga 1000, foaki ia ki he timi ʻa Havelu. Lava mai e fakafofonga mei he timi ʻa Havelu. Fā. Fika tolu, ko e timi ʻa Hihifo, ko e 1500. Kau mai Hihifo. Fika ua, timi ʻa Kolomotuʻa, paʻanga ʻe 2000. Toʻotoʻo mai pē ka tau tuku. Pea ko e hau he feʻauhi e timi fefine, foaki ia ki he Laione ʻa Kolofoʻou, ko e paʻanga ʻe 2500. ʻOatu mo e ipu, ko e sponsor ia ʻa Lositika Feke. May I ask Your Excellency come forward and present the trophy for the women winner. Tau hoko atu pē ki he ngaahi timi tangata. Hangē ko e meʻa naʻa mou lave ki ai fakataha, ko e timi pē ʻe valu ʻoku ʻi ai hono pale. Pea ko e timi ʻe fā ki mui, ʻa ia ko e foʻi he quarter final, te tau toki foaki pē ki he ʻōfisi ʻakapulu, ʻa ia ko e fika valu ko Liahona, fika fitu ko Hasini, fika ono ko Hihifo, pea fika nima ko Toloa. Ko e fika fā he feʻauhi e timi tangata, paʻanga 3000, foaki ia ki he ʻIkale Kolomotuʻa. Fika tolu, foaki ia ki he Ngeleʻia Warlord. Ko e fika ua he feʻauhi ʻa e ngaahi timi tangata, foaki ia ki he timi fakalakalaka ʻa e Haʻateiho Spartan. Pea ko e hau fakaleveleva ʻo e feʻauhi ʻakapulu fakakalapu ʻa e vāhenga Tongatapu ki he 2024, foaki ia ke sila e feʻauhi fakataha mo e ipu ki he timi hau ʻa e ʻApifoʻou Marist. Paʻanga ʻe 10,000. Bravo, DJ, bravo. Champion, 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 champion. Everybody know say Bravo a champion. Champion, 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 champion. Everybody know Chris Kane is a champion. Dini a champion, Bounty a champion, Marshall is a champion. Kātaki fakamolemole, ko e ua he feʻauhi paʻanga ʻe 7,000 ʻe timi Spartan, kae paʻanga ʻe 10,000 ʻa e hau ʻa e Malisi. Fie puke pē faingamālie ko eni ke u hūfanga atu pē he ngaahi tala fakatapu kakato kuo ʻosi hono aofaki. Kātaki ke u fakafofonga atu ha kiʻi fakamālō nounou. Fie fakamālō ki he ʻOtua Māfimafi, ko ʻetau lavaʻi lelei ʻa e uike 20 ʻetau feʻauhi, kau eni he feʻauhi lōloa, talu hono kamata mai, uike 20 mālō eni. Fakamālō atu ki he kau fakafofonga ngaahi kalapu, ʻa e kau vaʻinga, kau poupou, tau fakamoʻoni fakataha he ʻaho ni ʻi he fainolo mālie kuo fai he ongo timi ko eni. Tau fakamoʻoni kotoa ki ai, ko e vaʻinga mālie, pea ʻoku ʻalu e 2024 tohi he hisitōlia, kau he vaʻinga fakaholomamata. Fakamālō ki he hau ʻa e Malisi, hau foʻou ia, Kōmiti ʻAkapulu ʻa Tongatapu, fakamālō ke lahi ki he Spartan. Ko e toe ikuna ia ʻe taha, ko hono tali e ʻulungia, ka ko ha ʻulungia ʻi he fainolo. Fakamālō lahi atu, fakamālō lahi ki he kau fakamaau, mou laveʻi e tōnounou, pea mo e palopalema naʻa tau fataki mai, ʻa e siʻi tuʻunga mātuʻa ko eni naʻa nau loto tō ke nau fakakakato ʻetau feʻauhi, pea neongo e vaivai pē, ka ʻoku tau fakamoʻoni he ʻaho ni. Tau lavaʻi. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu, kau fakafofonga, ʻe kau poupou, kau mamahiʻi sipoti, kau mamahiʻi ʻakapulu. Fakatauange ʻOtua Māfimafi ke ne toki fakakakato atu, ka tōnounou e kiʻi kōmiti vaivai ko eni, tuku ki he ʻOtua ke ne toki fakakakato atu. Fai ai pē haʻatau lotu. Mau fakafetaʻi atu ʻOtua he faingamālie moʻui ʻoku mau lave ai. Tāpuaki lahi. Mau fakamoʻoni he efiafi fakakoloa ko eni. Uike 20 mālō ʻemau feʻauhi mai ʻi he feʻauhi ko eni. Pea ʻoku mau fakamoʻoni he ʻaho ni ko e ʻEiki pē. Ikuna mo e ʻulungia, mau kei laumālie taha pē ʻi hoʻo ʻofa. Fakakoloa ia, fakakoloa mai kimautolu e ngaahi kupu fekauʻaki kotoa pē ʻakapulu ʻi Tonga ni. Tuku ke hoko e maʻimoa ko eni ke langa hake ai e talēniti ʻemau fānau, ko e tumutumu ia, pea ko ʻemau mataʻikoloa ia ʻi he talēniti pea mo e maʻimoa ko eni. Fakakoloa mai e efiafi ni, tau kau mo koe, pea tuaka te kaka atu e tāpuaki, pea mo e kolōlia, ki he ʻAfiona ko e fou fakataha mei ai, huafa ʻAlo ko Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō lahi atu. ʻOku ʻi ai ʻetau foaki ha kiʻi fakaʻapaʻapa makehe maʻa e fakalāngilangi ʻo e ʻaho ni. Kau poupou, kau vaʻinga, tau foaki ha kiʻi hip hip. Foaki ha fakaʻapaʻapa maʻa e timi hau, Malisi, maʻa e Spartan, fainolo mālie. Tau sio mata e hip hip. Fai ʻa e ngaahi ʻete fakalaukau, ʻapi foʻou te